Ramme. Hangseu zi mie gu dau, roi kai mi sang dau, mlung wangchang dau. Mai. Arame sum kiang na. Mai. Tata ra tat ku da. Tata ngam lu ze. Nang ka ruai kai ngam mai lu ze. Helu du. Lu pung di sang da. Tata kam lui suai lu da. Anui, tinai mi zu kan te mi ta te ru zu hu ze. Mi ta ngam mai lu lei gum. Zene, anui, mai ka, mi kangpeu ki helei, mai ka papa kai meu nchi suabe lei, tew lu ze hera tew makbe lei, tew lu ze nkui kaniabe lei, pe lu, mai ka kiebe ge, nchuamai namai, namai anui ta lu de, pokpat chai ne pei de ching, tingchu ru ba ze pei pokpat ze, ring ze ring zai ne kan gum pei de ring, ngeu gi kering gum ring, pung ring kering gum ring de pei, pakane sang ze pei ze chai keu mak, hak chai ne pei ze mbom na hak hak, herua pui lang lang pei hak pat, ndiu pui hang, ndiu pui lang lang ze pei ze hak pat, pebum bum zene pei ze, herua bum lang lang pei bum, pebui bui zene pei bui se pei mi puang lang lang ze pei bui ze, pei kau nrui ne kanrangbe tew mak, meime tingka keba ze pei bam ra hang, chige na peu Tingwang ne herei ka pei bam ra penai ge rabe tingnai wangchang mak ta ne, na peu Tingwang ne herei ka bam mak da. Na peu Tingwang herei ka bam ge penai ge rabe tingnai wangchang zai ne, pei pa hang sang ge kua la lak, perai de sang ge ngka la lak ze, gepe gepe pa mekum ne, keliangdung ge king gum ze pei, mekum ne du pung tei le lak, pa lung du pei, pung niam ba, kua niam ba pei bam ra bang mi kangpeu ki, gede Hera Tingwang ne, ki leine pa hingnam pe do. Ei, pei che do. Liang bam ta la wang ki lei. Pau nung a kak lia. ma ke zap gap zap ra la ya. Liang, chu ba liang lo. No point te ha lo. Point bam tam na kuma. Zap kai lu ni. Chu ma ke zap ra le lu de ki ra se. Chu ka ka nang chu na ka.